Hello, baby, do you? Yeah, Yeah. those are the baby. Do name lam to you. Teacher, let me know. Copy your bien bien. Cái này không á. Anh cho anh là thập biểu là tụi mình. Biểu là. Nè.ဟုတ်တယ်။ခမမွန်ကျော်ကိုမကြည့်သူမလာသေးပါသူစား Tu la đấy mà sẽ được nè rồi nuôi. ပြန်အိပ်ပြောပါရေချယ်လေးကတော့ဟွာဖြစ်လို့တဲ့ရှားနေတယ်ရေချယ်တယောက်ပဲခွင့်တိုင်လာလားဘယ်သူရေချယ်လဲရေချယ်တွေက2ယောက်လောက် So that solution I will skip what I'll skip about the proverbs exercises because which are not very useful. We're gonna go to page number 116. Vision. They don't mean it. Lindsay Nimoika. Yeah, I guess so. Lindsay Nimoika. As much as Page number 116 and 116. Yeah, first of all, 116. Let me check. How's everything with you guys? pretty good. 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 There is nothing special though. How about yesterday? How do you guys spend your yesterday? Yesterday, we have teacher growth project, so me and Ingrid do that, and yeah, I study some of the subjects, including government ones. Yeah. Oh, yes. So, Emery, is it okay to not to go to the school? I mean, you are it's attending right now okay. here, right? Yeah. So you definitely have to absent the classes in the government school. Is that all right? Yeah. On average, I decided to go there like 1 or 2 days a week. 1 or 2 days a week. I got it. But last week, I was pretty sick, pretty unwell, so I didn't go there. So is it okay? Yeah, kind of fine, except from studying Burmese. I Studying can memorize that. Burmese language you mean like that? The Burmese subject. Burmese subject, yeah. You can't remember Burmese subject? Yeah, it is so hard to study. So hard to study. What grades are you attending right now? Grade 8, I guess. Yeah. Grade 8. Is that difficult? Burmese grammar? Yeah, it's not very difficult. Like not very difficult, but the mathematics, it is like not too easy, not too hard. Oh, okay. As much as I remember, I don't know about you guys, but I don't know about your guys' curriculum. For me, as much as I remember, when we was grade 8 or 9, we have to learn about poems and some of the literatures. In fact, it is supposed to be the literature, the Asian ones, about Mahodata or something like that. I think I just remember that thing. I don't remember, is that grade 8 or 9?
I just memorized one thing, that is we need to read and have to memorize all the things. Is Abueluda is in grade 8? You guys know? No? Oh, teacher. It's 9? It's a poem. No. I don't think so. I have never heard of that yet. Really? Oh, okay, maybe the curriculum will probably changed. Page number 3ရှောင်းတွေ့ဖြစ် Hey, 116. အော်110အော်ဟုတ်တာ ဘယ်လိုဖြစ်လို့ page မှာရှောင်တွေ့အင်္ဂိုင်းနဲ့လား အဲ့ဒီဘူးတော့160လို့ဆရာဆရာပြရ Teacher, ဒီနေ့ project လုပ်အောင် ဘယ်သူလောက်မှာ homework ပါရဟုတ် ပေါင်းလေအဲ့တော့ teacher တို့စာယူ Teacher rules. ကဲနောက်တဲ့ငိုင်းနေတဲ့တရား teacher မနေ့ညအောင်ပို့လိုက်တာရှင် project လုပ်တာ paragraph လေ မနေ့ကတီချာပို့ခိုင်းတဲ့ဥစ္စာကလေအဲ့တီချာမစစ်တော့မစစ်ရဘူးမနေ့ကခေါင်းရမ်းကိုက်မနေ့ညလည်းခေါင်းရတီချာခေါင်းကိုက်ပြီဆိုဘာဖြစ်သွားလဲ စာကပဲရေးခိုင်းတာလားမြန် presentation ကိုအဲ့ထမှာအကုန်ပါမလိုက် တဲ့တာ ဟုတ်လေ presentation မဟုတ်ဘူးလေတီချာဟိုဗာလဲ traditional wording အကြောင်းရေးခိုင်းတာဟာ writing ရေးခိုင်းတာ တယ် Andဟုတ်တယ် this man is paragraph ဟုတ်တယ် ကို ဟုတ်တယ် Emily ရေး တင် ခိုင်းတာ ဟွာဗာလဲ paragraph ကို one paragraph ရေးခိုင်းတာဟုတ်တယ်တမီးကဲဟိုမထက်ရသေး တမ တယ် ရ bite by စီပေါင်းပြီးတော့ ဟိုကောင်းကြီးနေစာလေးတမီးစာရေးလောက်ကများပြီးတော့နည်းနည်းမေ့ကုန် Okay, guys, we're gonna listen to the audio. Audio no? The topic is they don't mean it. But we first of all, I would like you to listen to the audio. You don't watch. I think it's probably just read aloud the paragraph, but please don't read the paragraph now. You just listen to it, okay? It will take 4 minutes. Lenzi Namioka. 24. They Don't Mean It by Lenzi Yeah. Namioka. Okay. Mary Yang and her family moved to America from China 2 years ago. They decide to give a party for Chinese New Year, and they invite some of their friends, including the Ang family, who are also Chinese American, and Mary's American friend Kim O'Mara and her family. It's the end of the evening, and the guests are thanking the Yangs for the party. The fish was delicious, Mrs. Ang said to Father. I'll have to get the recipe from your wife one of these days. She's a wonderful cook, isn't she? Oh no, she's not a good cook at all, said Father. You're just being polite. I heard a little gasp from my friend Kim. She stared wide-eyed at Father. What's the matter, Kim? I asked. Instead of answering, Kim turned to look at Mrs. O'Mara, who was saying to my mother, I loved your 10-vegetable salad. Even the kids loved it, and they don't usually eat their vegetables. You and the girls must have spent hours doing all that fine dicing and slicing. The girls did the cutting, and I'm sorry they did such a terrible job, said Mother. I'm embarrassed at how thick those pieces of celery were. I heard another little gasp from Kim, who was now staring at Mother. But I didn't get a chance to ask her what the problem was. The O'Mearas
were going out the front door, and the rest of the guests followed. "How come your father and your mother were so nasty last night?" asked Kim when we were walking to the school bus stop the next morning. "What do you mean?" I asked. I didn't remember father or mother acting nasty. "It was when Mrs. Ang was telling your dad what a good cook your mom is," replied Kim. "That's right. Mrs. Ang did say something about mother being a good cook. So, what's bothering you?" I asked. Kim stopped dead. "Didn't you hear your dad?" she demanded. "He said that your mom wasn't a good cook at all, and that Mrs. Ang was just being polite." I still didn't understand why Kim was bothered. So what? People are always saying things like that. But Kim wasn't finished. "And then, when my mom said how hard you worked to cut up the vegetables, your mom said she was embarrassed by what a terrible job you did in slicing." I had to laugh. "She doesn't mean it. It's just the way she talks." When the school bus arrived and we got on, Kim began again. "Then why do your parents keep saying these bad things if they don't mean it? I'd be really hurt if my mom said I did a terrible job, after I worked so hard, too." What Kim said made me thoughtful. I suddenly realized that whenever people said good things about us, my parents always contradicted them and said how bad we really were. We kids knew perfectly well that our parents didn't mean it, so our feelings weren't hurt in the least. It was just the way Chinese parents were supposed to talk. Finally, I said to Kim, "I think that if my parents agreed with the compliments, then that would be the same as bragging. It's good manners to contradict people when they compliment your children." "It's bragging only if you say good things about yourself," protested Kim. "It's different when your parents are talking about you." I shook my head. We Chinese feel it's the same thing. Boasting about our children or husband or wife is the same as boasting about ourselves. People even think it's bad luck. What did you hear from this audio? What is it probably about? Okay, bye. Who is that? BWAL. Yes. Sorry, Mansu. Okay. Oh, I remember your nickname right now. Is the current name, right? Okay. Mansu, did you catch all the audio? No. Oh. Okay. Guys, for those who catch the audio, can you please tell me what is it about? As much as you remember. Is there anything you remember? Is there anything you remember? It is a conversation. Conversation between The parents. the parents and or between the parents. Okay. Yeah. Okay. Andra, how do you think of it? Hmm? How do you think of it? What is it about? I think it's about I didn't catch it all.
You really Yes. have sleep, have weekend? Can we do? It's about the cooking. Uh-huh. Cooking fish. It's about the cooking. Okay. Fish. So is that the conversation or the story happen between parents or families? Oh, Dad and father. No. Oh, Dad and dad and father. father. Between dad and mother. Okay. Father and mother. Father and Mother. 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 Uh-huh. And also her daughter, I guess. Father and mother, you guys, okay. So, what is it about? What is it about? 讲嘞 About cooking something. Yeah, cooking something. Something. Fish. Something. Cooking fish. Is Mm. the dishes is great or not? Not really. It's terrible. It's terrible. The cooking was terrible. Okay. As much as you remember, right? It's all right. It's all right. So other so loud, you know. 你们刚高考途中 is there any Big news about Swan Adaso? Anything? Enough. Good. I think just the connection disconnected. Probably. All right. So we're gonna read this one. Okay. Oh. You see the ဒီ picture. မှာကြည့်လိုက်ပါ You see the picture here. Yes. Is it what will be what is the place they are probably meeting? Mary. At work. Bus stop. Bus stop probably. Yeah. Okay, let's see. I'll read it. They don't mean it. We're gonna read from the first line to line number 31. Okay, line number 31. Inati. First. Yes, read it yourself, please.
Hello, Cao Kat. We are reading this one, Little Minute, the story. So you start from the line number 1 to line number 31. If you guys have finished reading, let me know. Okay, sure. Hao Zhong, have you heard any news about your friend, Swan? No. Okay. I got a new one. Is he sick? He's sleeping. Sorry, what? Sleeping. He's sleeping. I don't think so. He don't sleep that much. He doesn't. That's good.
ဖတ်လို့ပြီးပြီလားကျမဘာသာမှလည်းမပေးကြပါလားအော်ဆွမ်းတာ ပြီးသွားပြီချယ်လေးချင်းနဲ့ရှာနေ မသိဘူးလေဖတ်လို့ပြီးလားမပြီးလားမျိုးကျမဒီမှာထိုင်စား ဒီကစောင့်နေတယ်ထင်လို့ ဒီချက်ပြောရင်လေ let me know if you guys have finished reading လို့ဘယ်လိုပြောလိုက်လို့လား so you guys are already okay so far you have read so let's say about the scene the first one Mary Yan and her family moved to America from China 2 years ago. They decided to give a party for Chinese New Year and they invite some of their friends, including Anne family, who are also Chinese American. Actually, don't only Chinese American. တကယ်လို့များသူက Chinese American လို့ပြောပြီးဆိုလို့ရှိရင်သူ Chinese ပဲမဟုတ် Chinese လူမျိုးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ American မှာကျွန်တော်နိုင်ငံသားခံပြီးတော့နေတဲ့ပုံစံမျိုးကိုပြောချင်တာဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါ Chinese American တကယ်လို့ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံမှာပါလဲဆိုတော့လူမဲတွေကို black လို့ခေါ်ခွင့်မရှိဘူးလေဘာဖြစ်လို့လဲဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါ illegal ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ illegal ဖြစ်တယ်သူတို့အချင်းချင်းခေါ်တာကိစ္စမရှိဘူးဒါပေမဲ့လူဖြူတွေကနေသွားပြီးတော့လူမဲတွေကို black people လို့ခေါ်လို့မရအောင်နော်အဲ့တော့သူတို့ဘယ်လိုခေါ်ရလဲဆိုသူတို့ဘယ်လိုခေါ်လို့ရလဲဆိုရင် African American လို့ခေါ်လို့ရတယ်ဒါကြောင့် teacher တို့ကပိုရောက်သွားတယ်ဟိုမှာနိုင်ငံသားခံလိုက်တော့ teacher ဆိုရင် Burmese American ဖြစ်သွားတယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့လိုမျိုးပုံစံ Korean American အဲ့လိုပုံစံ teacher တို့ဒီရှေ့မှာတော့နာသူ့ရဲ့ဒီဟို original nationality ပေါ့နော်အနောက်မှာကြတော့သူနေတဲ့နေရာပေါ့ so Chinese American and Mary's American friend Himomera or Mira I guess Miara and her family is the end of the evening and the guests are thanking to the Yans for the party so the Yans mean the Mary Yan and her family so the conversation the story is happening between Mary Young's family and other people, right? And among them, there is one more family who are Chinese American, and this is Anne family. So probably this is the conversation between Anne family and Mary Young family. Okay. So what are they talking about? they are in the party and talking about the mother is his wife is a good cook. Okay, the wife is a good cook. Marie, what do she do? So I have you. So I want 117 mata. Correspond, no? Disappear. Oh la. It's the end of the evening and the guests are thinking the Yano family. Okay, then they are talking about the food they served for in the party, right? The fish was delicious. Somebody is saying, oh, Mrs. Anne. So the Anne family, the wife from the Anne family said the fish was delicious. But her father, the father of the Yans family, replying that, oh no, she's not a good cook. She's not a good cook. Yes. And about the king, her father said, the girls did the cutting and I'm sorry they did such a terrible job. Did the cutting, I'm sorry they did such a terrible job. That mother, this is what mother said from the Jan family. I'm embarrassed at how thick those pieces of celery were. So according to this passage, Kim helped her mom in the cooking, right? What did she do for her mom? Dicing and slicing. No. Yes, dicing and slicing. Dicing, they will. slicing တော့တည်ရချက် slicing ကပါ လုံးနဲ့သိတာလေ ဟော slice ကကြတော့ကျွန်တော်ဘာလုပ်တာလဲ
Oh, sorry. Yeah. Slicing ကကြတော့ကျတော့ပေါင်းလေးတွေလောက်တာကိုပြောချင်တာ guys ဆိုလေ guys ရဲ့တဲ့ dicing and slicing dicing ကကြတော့ကျတော့အတုံးလေးလောက်တာ slicing ကကြတော့ပပလေးတွေလီးတာမျိုးပြောချင် อืม ပပလေးတွေလီးတာပြီးတော့နောက်တစ်ခုရှိသေးတယ် slice ကကြတော့ကျတော့ဒီမျိုးလိုရမယ်အလွှာလိုက်လီးတာမျိုးပြောတာကွာပြီးတော့ chop လည်းရှိတယ် chopping chop ကချွေးချွေးနဲ့ညီရ chopping ကကြတော့ဟုတ်တယ်ချေပြောတော့နဲ့ तू ကကြတော့ဟိုပါပေါ့နှုတ်ဆင်းတာပြောချင်တာနော်ဆင်းတာ okay how come your father and your mother were so nasty last night asked him when we were walking to the school bus stop next morning Kim asked to somebody who is Marian it? Is Marian? How come your father and your mother were so nasty last night? We were working to the school bus stop. What do you mean? I asked. I don't remember father or mother acting nastily. Okay, so this is the start of the conversation between Kim and Marian for friends Huh? ဟမ် Kim. no friend. I am doing. ကောင်းပါလေကောင်းပါတကယ် ကိုမလေး တကယ်လို့ရ Yeah, come on. Marian ဟုတ်လား Marion is the motherly. အော်သူ့အမေလား Maria ကဲမို့လား Yes, is Marian is mother. ဟုတ်တယ်ဒီချက်မှာပဲတကယ်က Maria ကိုပြော Marian and her family moved to America. Marian မဟုတ်လားချေ A young family. အာ But here the word I is. လေရကောင်းပါလေ ကောင်းပါလေးလေ Who is Kim? Kim ကဟို ဖះရေကောင်းလေးလေ ကောင်းပါ Kim က ကောင်းပါလေးပဲသူကအေး Marian တငယ်ချင်းလားမသိ Mary's အ here. ကောင်းလေးမဟုတ်ဘူးလားတခြားအဲ့ Chinese American ကိုကြားဆိုတာအဲ့ကောင်း ဒီမှာပြောပြမယ်ပြော သူနှစ်ဖက်ပြပါတယ်တမီး Ann တွေ family ဟုတ်တယ်နော် Ann family အဲ့ဒီ Ann family နဲ့ Mary's ရဲ့ American friend Kim အဲ့တော့ American friend လी Kim က American friend ဟုတ်ပြီနော် Kim က Marian family တွေကမဟုတ်ဘူး Kim က American friend အဲ့လေ အဲ့တော့သူတို့က ပြောနေတာ Marian လေ Chinese American family တွေက အဲ့တော့ဒီ conversation က Kim နဲ့ဘယ်သူနဲ့ကြားမှာဖြစ်မှာ this one Marian မဟုတ်လား Marian နဲ့ very yes Marian လေ ဟုတ်တယ်ဟုတ်ပါတယ် အဲ့ဒါတမီးအာပေါ့ Mary တဲ့ Mary လမ်းဇက်တော့ကိုရှင်းပြနေရ အာ Kim ကချေလို့ဟွာနော် foreign foreign Chinese American American နိုင်ငံမှာသူနေတာပေါ့သူနေတာဆိုတော့ Kim ကကြတော့ချေလို့ Chinese မဟုတ်ဘူးပေါ့နော် American friend ပေါ့ American friend so we're gonna read start from this to the end so in this passages you will learn about how to explain okay that Marianne explained about what explain parents. the thing that Kim questioned okay okay read it please read by yourself 如果我看我呢
Have you finished your reading? Yeah. Yes. Okay. So what is the thing Kim doesn't like uh, about the party? Mm. Or Well, about the there's- conversation between two families? Because like parents like humble their children, like contradicted about their children want someone like Yes, constantly compliments, about their children. Want someone? compliments about your children. Yes, compliment about their children. Give compliment about it. Yeah. So in what way Mary explained about it? She know that it doesn't mean like that. Mhm. She knows it doesn't mean like that. worst If thing we about our agree with their children. compliments, like we are boasting about our children or like that. Okay, they never. We Chinese feel is the same thing, boasting about our children. Our Our husband, husband, wife our is the wife. same, boasting about ourselves. So, အဲ့တော့ကိုယ့်ရဲ့ကိုယ့်ရဲ့လူကိုကောင်းတယ်ဆိုပြီးချီးကျူးတာကတဲ့သူတို့အတွက်ဘာဖြစ်လဲဆိုလို့ရှိရင်ဒါကိုကြွားဝါရနဲ့အတူတူပဲလို့သူတို့ကယူဆကြတယ်ပေါ့နော် People even think it's bad luck တချို့လူတွေကဘယ်လိုလောက်ထင်လဲအဲ့လိုမျိုးပြောတာက bad luck ဆိုတော့ကျလို့ contract ကံမကောင်း ပါပေါ့ ဟုတ်တယ်ကံမကောင်းဖြစ်တတ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးတော့သူတို့ထင်ကြတယ်တဲ့ Yeah, it's true. Do you know the feeling of him like that? Maybe one. Yeah, yeah, like that. Okay, you can feel it, right? My father and mother always like say like. No, my father say like feel like that. Yeah, but my you guys, father you guys bad know luck. they don't mean it, right? Or you feel little sad. I don't care. ကြားညာတော့ဘာမှဖြစ်တော့ ကြားညာတော့ ဘာမှဖြစ်တော့ ဘာဖြစ်တော့ Clear လုပ်လိုက်တာချက် အော်အဲ့လိုလား ignore ignore လုပ်လဲ ဟုတ်ရ ဟုတ်ပါပြီဟုတ်ပါပြီ my father think like it's bad luck but my mother think is that ကိုအရှိတိုင်းဆိုတော့ဘာမှဖြစ်လို့ Okay, it's okay to tell the truth or to Yeah. it's okay to tell the truth. All right, so we're gonna read and okay, answer the question. Childiniaro, answer the question. No? What is the contradict? What is the meaning of contradict? It's been Hey, saying so thatပြောလို့ချင် Saying they Yeah. agree. deny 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 the kind of denying the compliments, right? Yes. Or did it agree with the compliments? Yes. Read the extract again and list of the word you don't know. Do you have any word that you know? no We already started dictionary, so we know that. Okay. So reading plus looking up dictionary. Yes. Compare your list with the partner list. What compares? Have you written down the same words? Oh, that's for this. Okay, now we're gonna do this one. Why does Kim Gabsa Mary's father and mother say? And how would you summarize the difference between Kim's attitude and Mary's attitude towards responding to compliments? Has Mary and Kim noticed this difference before the party? How do you know? Why is the story called They Don't Mean It?
Okay, we're gonna read and we're gonna answer these questions. Okay, firstly, so you write down your answer. This is, this is not about the story. This is your analysis on the story, right? So they won't have, may or may not have the right words to answer the question, but you can do it your own, what you understand, and how will you explain it to the question, okay, according to the question. So please do 1 to 4 and write down in whether your notebook or it can be in your book, but it has to be readable one, okay? And please send it to me. So number 4, right? Yes, exercise 4.
Hey, another question ဖြေတာတွေနော် yes တွေ no တွေနဲ့ချမလာနဲ့နော် explanation ထည့်ပေးရမယ် ဆရာတို့ခုနက3ယောက်နေနိုးလို့ဖြေတာ နေသိတယ်အဲ့ဒါကြောင့်စိတ်ထဲကနေပြီးတော့6 cents တွေ7 cents တွေရနေတယ် Indra မှာရေးပြီးထားကြတယ်ဒီတော့ဘာမရှိဘူးလားအဲ့ဒါရဒီချက်ဒီကပဲကြည့်လိုက်မယ် အဲ့ကံမှာရေးနေအရှိန်ပါပါ Oh, it's like responding to compliments လေသမီး Indra responding လောက်တာနဲ့ပတ်သက်မှာလေ responding attitude ဆိုတာခုနကတော့သူ့ရဲ့အမေကဟာမဟုတ်ပါဘူး तू ကမတော်ပါဘူးအဲ့လိုခုနအမြင် not 3 ကကြတော့ဘာထားလဲမသိဘူးနည်းနည်းလေးပြော Korea ကြတော့ဘာပြောထားတာလဲဆိုတော့ Hans, Mary and Kim noticed this difference between before the party. How do you know? Hey, Indra. Yeah. 3 ရလေ Mary နဲ့ Kim က
deep before the party မစခင်မှာ party မရှိတော့ပါနော် ဒီ party မတိုင်ခင်ပေါ့မစခင်ပေါ့ဒါမတိုင်ခင်လို့ပြောတာမတိုင်ခင်မှာတော့ကအချိန်တုန်းကတဲ့သူတို့နှစ်ယောက်ရဲ့ difference တွေကိုသူတို့သိလာတဲ့အဲ့လိုမျိုး how do you know သူတို့အဲ့ဒီဟာကိုသိဘယ်လိုမျိုးသိလဲဆိုတာကိုမင်းဘယ်လိုသိလဲတဲ့သူမေးထားတာအဲ့တော့အဲ့ထဲမှာကရှယ်တို့ဖြေရမယ့်ဖြေကဘာမှလို့ပြောလိုက်မယ်နော်သမီးအင်ကိုလိုမျိုးရေးလိုက်အဲ့တော့ Mary နဲ့ Kim နဲ့ကရှယ်တို့သူတို့နှစ်ယောက်ကnotice ဖြစ်တဲ့အကြောင်းမသိဘူးလေဟုတ်တယ်မလားတယောက်မသိကြဘူးဘာဖြစ်လို့လဲဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လိုသိလဲဆိုလို့ရှိရင် Kim က Kim က surprise ဖြစ်သွားတယ်အဲ့ချိန်မှာဟုတ်တယ်မလားsurprise ဖြစ်တယ်ဆိုကြတဲ့က तू ကမသိလို့လေအဲ့ဒီဟာကိုရေးရမှာအဲ့တော့ Mary ရဲ့ mother reply လုပ်တဲ့အပေါ်မှာ तू က Kim က surprise ဖြစ်သွားတယ်လေအဲ့ဒါကိုပြောနော် or က what is the story called မရှိပဲ how why story called ချစ်ရှည်လေးရေးပြလိုက်တယ် People like why is the story called they don't mean it they don't mean it they don't mean it because the parents contradict when someone compliment about their children because အပေါ်မှာထည့်ထားပြီလေ because ကဘာလို့နှစ်ခေါက်တော့တစ်ခေါက်ပဲထည့်မယ်နော်သမီး or their children and အဲ့လေးနဲ့ဆက်လိုက်ပါ because ကအကုန်လုံးဟိုဟာလေသမီးရေးလို့နှစ်စင်အောင်မှာဖြစ်သမီးအဲ့လိုမရေးချင်ဘူးဆိုအရှိမအဖွားနဲ့ရေးလိုက် when the parents contracted someone blah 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 ပြီးတော့မှသမီးဒီအောက်မှာလေ because နဲ့စတာရတယ် they create same posting for their children အဲ့မှာသမီးအဲ့အရှိကြီးရလေအဲ့အရှိကြီးရလေthe parents contradict want someone's compliment about their children because this is their သူတို့ရဲ့ဘယ်လိုပြောမလဲ kind of tradition ပေါ့နော် culture tradition ဖြစ်မှာပေါ့ tradition ကြောင့်သူတို့စီမှာယူဆရှိရလေဒါ bad luck ဖြစ်တယ်ဆိုယူဆတယ်လေဟုတ်တယ်မလားအဲ့တော့ကြောင့်သူကအဲ့လိုမျိုးပြောတာဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့သူတို့တကယ်တမ်းတော့အဲ့ဒါကသူတို့တကယ်ဆိုလိုတာမဟုတ်ဘူးလို့ပြေးပြအောင်အဲ့မှာသမီးဒီ explanation ထည့်စရာမလိုဘူး their children because if they agree with it is the boasting about အဲ့ဒါမထည့်နဲ့နော်သမီးbecause the parents contradict someone compliment about their children one tell like one the parents be like one parentsမဟုတ်ဘူးနံပါတ်2ကလေ intro သမီးသူ Kim surprise ဖြစ်သွားတာနဲ့ surprise ဖြစ်သွားတဲ့အကြောင်းကိုကြည့်ပြီးတော့ teacher တို့က तू ကအရင်တော့မသိဘူးလို့ပြောတာလေအရင်တော့က तू ဒီအကြောင်းအရာတွေကိုမသိဘူးလို့ပြောချင်တယ်လေလိုက်ကြပါလို့
应该ဘယ်လိုလေးဖြစ်ပါ gas ဖြစ်ပါနော် တော့အင်ဒရာပြီးတော့နောက်တစ်ယောက်ကသမီးမကျော်သမီး အော်တွေးလာချက်ပို့อ่ะ အဲ့တူကိုပို့လာတာမသိဘူး ဟုတ် ဟဲ့ငါ တွေးတယ် no ဆိုဟုတ်တယ်တွေး တူကိုပို့တာ တွေးမဟုတ်လား တူကိုပို့တာ အော်တူလား surprise ဖြစ်တဲ့ဥစ္စာလေ အတွေးမဟုတ်လားချက် 3 how do you know ဆိုရတယ် ဟုတ်ပြီဟုတ်ပြီ နောက်တယ်နော် sorry ဒီချဲလဲနည်းနည်း 这边啊， ဆိုပြီးဟဲ့ဘာပဲရလဲဘာတာပို့ပြီလားဒီချက်ကိုအဲ့ဒါ question ပေးနေ 好，这个啦。 သူတောင်ကြည့်လောက်အောင်ခင်တက်စကျန်တဲ့သူလေပြီးွားတဲ့သူတွေကလေ ခုနအိမ်ထဲသွားတတ်တာချက်ဘာပြောလဲ မလေးဟဲ့နင်ငါ့ကိုပြောပါလားအငိုးချင်တာလေ တဲ့တာချက်ဤပါဆိုပြီးသွားရောချက်ကိုပြောလိုက် You have to say that I want to wash your hands on nature course or something from the task. You can say that. Complete the task with the word. 你တို့ကြောင်းရောက်လို့ရှိရင်အဲ့လိုမပြောဘဲနဲ့ဒီတိုင်းဝုန်းလို့ထားပါလို့ရတယ် ရ emergency ကိုရပါတယ် emergency ဆိုပြီးပြေးတော့တယ် ဘာမှမတည်ဘာမှအော်အဲ့ဝုန်းလို့ထားပါလို့ရတာပြော သေးစင်ဖြစ်နေဘယ်လိုလုပ်မလဲဟိုကဗရင်မောက်ကွာနေတာပုံချင်ပုံချင်မီးလောင်နေတဲ့အချိန်ဆိုချက်မီးလောင်နေတော့အောက်ထပ်ကိုဆင်းရမယ်ဆိုချက်ပြီးတော့ The situation is different. ဆုလက်သမီးကနံပါတ်2မှာကနံပါတ်2ကဘာကြောင့်ပြောတာ attitude လား attitude Mary is used to what Chinese people say. Is that the attitude? ပြင်းနေချတယ်အေးဒီချက် I'm thinking him think some of those four really mean. အဲ့ဒီ attitude ကဘာပေါ်လဲဆိုတော့ compliments အပေါ်မှာမိကိုနေမိကို ချန်စပါစစစစ်ပြီးသွားပြီရှင်နာမည်ခေါ်လိုက် ဒီက compliments တွေ responding လုပ်တဲ့အပေါ်မှာ him နဲ့ Mary ရဲ့ attitude เนาะ ဥမာသမီးဟွာလေသမီးဆုလက်က Mary is used to be with လို့ရေးနော် ဟုတ်ကဲ့ ခုနကသမီးကိုစူးစမ်းကိုကြည့်ပေးနေရနော်ချဲစူးစမ်းက
ဟုတ် is the great way and game ကကြတော့no question Mary is in the party လေသမီးနံပါတ် ရှိလားအဲ့သူပြော နံပါတ်3အဲ့ဒါမေးတာမဟုတ်ဘူးဒီကောင်လေးကခိဘာလို့မသိရလဲလို့မေးတာဟုတ်တယ် ပြန်ပြန်ပါ they don't sometimes might be the same sometimes does that mean some opinions sometimes might be the same အော်ဒီဟာသမီး they don't mean ကအဓိက तू ကဘာကိုပြောချင်လဲဆို Chinese family တွေ contradict လုပ်တဲ့အကြောင်းကိုပြောထားတာသမီးဟုတ်လားသူတို့တကယ်တော့ contradict လုပ်တယ်ဒါပေမဲ့သူတို့တကယ်တော့သူတို့အဲ့ဒါကိုတကယ်ဆိုလိုတာမဟုတ်ဘူးဆိုတာကိုပြောချင်တဲ့နေမှာသုံးတာเนาะနံပါတ်4လေးကိုတော့ချက်ပြင်ပြီเนาะပြီးမှပြင်အဲ့အခုလောလောဆယ်သူတို့ဖတ်သွားလိုက်တော့ဟာokay I got Susan's answer and so does Emery and Indra Kaungkan Tonton where is Kaungkan Bai and where is Yasu so so where are your answers ဒီကျ where is music လို့ပြတာတော့ တန်တာဆိုရောညစုရောတားလိုက်ပါလေ ကျ question တွေကပြတော့ပါလေ အဲ့မှာလေ ဒီမလေး ဟိုအဲ့ဟာပြရမှာဟုတ် အော်ငါပြောလို့ဒီဟာတွေကိုမြင်တာပြရထင်နေလား ဟိုကျစောက်ရပါမယ်လို့ ဟာစိတ်ညစ်တယ်အဲ့ဒီအရှိမလေးအဲ့ပတ်စီအရှိမလေးတားရဲ့ ဩအနောက်မှာထင်လို့အနောက်မှာလည်းရှာနေ မရှာဘူးနော်ဘယ်တော့လိုက်မရှာဘူးနော်သူကသူ confident ပြည့်ပဲငါမတွေ့ရှာဘူးတဲ့ ချက်ပြန်ပြင်လိုက် okay အဲ့သမီးနံပါတ်1ကိုပြန်ပြင်ပြီးပို့ထားတယ် ကြည့်ပါမယ်နော် ဟာ ဟုတ်တယ်အဲ့ဘယ်မှာကြော်ရလာပြီမလေးတမရဒီတတိုင်းနဲ့7.9ကိုတက်ရအောင်မယ်အဲ့မလေးပြောရှင်ကြည်နု အောင်ကျက် မန္တာလုံးစု okay သမီးဘယ်မှာဘာပြန်ပြထားနံပါတ်2ပြန်ပြထားလား ဟုတ်ပြင်တော့ကြာပြီတဲ့စင်းအောင်ကြာပြီ ဟုတ်ပါလေဟုတ်တယ်ဘုဘောကြည့်လိုက်လို့နံပါတ်2က attitude ကိုမေးတာနော် ဟာ attitude လားဟုတ် ဟုတ်တယ်အဲ့ဒီကျုပ်ပဲလေ သမီး attitude ရေးတာ ရှောက်မှန်တော့ဘူးလေဒါရှောက်ပြီလားဆိုပို့လိုက်တော့ခဏနည်းနည်းဟိုတကြောင်ကြည့်လိုက် ဆောင်းဒါဆိုရေးနေပြီလားဒါ yes okay ကျန်တဲ့လူတွေက5 set လုပ်မယ်နော် teacher sorry ပြောနေတယ်ကောက်ကတူလို့ဆိုကြားလာပြီ answer the question about the style of the extract why does the writer use the 3 space asterisks between the line 26 and 27ဒါကလို့ ကျ actually ကျအဲ့ question တွေပြောမကျအဲ့ asterisk ကဘာအတွက်သုံးတာလဲအဲ့မှာခွဲဖို့အတွက် အဲ့မှာ အပိုက်ခွဲ It's like a next day. လို့ထင်တယ် Next day is like next day. yes time frame change သွားတာဗျာ to show the changes of the time frame or time ကဲအဲ့ဒါတော့မထားလောက်မဆောက်ဘူး မှတ်ထားTwo find the 4 words which the writer uses instead of that. Okay, why does the writer use a lot of direct speech in this extract? Direct speech, why does the writer put certain words in italics? asked ပထမဆုံး number 2ကပထမဆုံး order ဒါတွေ့တာ asked အဲ့ဒီကကျတော့ set ကကျတော့ပြောပွားဆိုတော့ပေါ်ပြီ မတွေ့သေး ပေါ်ပြီလားဟောပြန်လောက်ထားနော်ဒါ
4ပြီးတော့ဘယ်လိုလုပ်မလဲ exercise 4 exercise 5ကိုခုလုပ်နေရကွာဒါမဲ့ဒါပထမ exercise 4ကိုဒါတစ်ချက်ကိုဖြည့်ပေးရအဖြည့်မပြရသေးဘူးเนาะသိလားအခု exercise 4ပြီးတော့ exercise 5လုပ်နေပြီဒါအဲ့တော့ exercise 4ကလုပ်နေတာကိုဒါမသိရလားဘာလို့လဲမသိဘူး အေးရပါဦးရှင်ရှားရမတွေးလို့မရှာတော့တာ အော်နင်ဘလို့ရှာလဲမသိဘူးเนาะဒီချက်စဉ်းစားလို့မရဘူးအရှိနဲ့အနောက်ရှာတာမဟုတ်လား အနောက်ကိုရှာအနောက်ကိုပဲရှာ မတွေ့ရင်ဒီချက်ကိုလည်း test လေးနဲ့အောင်မေးနော်ဟုတ်လဲငါ့ရဲ့မေတ္တာတန်ကြီးကြားမှာဆို ဟုတ်တယ် Teacher number 4 number 4 appear to make the words stand out more actually တောက်လည်းအပြောအမ words ကိုလည်းတော့တိုင်း text ထဲမှာဆိုတော့ကလာဘာလို့ italics နဲ့ရေးတာဟုတ်တယ် stand up နည်းနည်း stand out ပြန်ပြီးတော့ ဒါမှ focus ပေါ့နော်အဓိက emphasis လုပ်တာပေါ့အဲ့ဒီကတော့ဒါမှ let the readers notice about the word because it is important story intended for which group what do you think is the story intended အဲ့ဒါလေစဉ်းစားပေးအဲ့တော့ exercise 5ကိုချက်စဉ်းစားပေးပါအောင်ပြီးရင်ဒီခါကြလို့ရှိရင်အဖြေကိုပြောမယ်ဒီတိုင်းပဲပြောလိုက်တိုက်လိုက်မယ်နော်ဒါနံပါတ်4လောက်မလား5လောက်မလားသွမ်း exercise 4လောက်မလား exercise 5လောက်မလား 5လုံးနေရ okay Thuzar ပြောပါ Tension saturation ဒါတမိဟိုပါလေ ဟုတ် changes ဖြစ်သွားတာကိုပြောချင်တာအဲ့တော့ဒီလေး ဟုတ်တယ်ရှင်နောက်တစ်ဖက်ကိုပြောင်း at the reader about to talk to me find 4 words which writer uses instead of sat 4 words Thuzar ကြောင်ပြောင်းနေတယ် Thuzar ဒီနေ့ကြောင်ပြောင်းနေခွေးရောက်တာ 对 find forward ဟုတ်စတိတ်ပဲမေးရထင် sat နဲ့တူတဲ့လေးလုံးရှာပြီးတဲ့လေးကုန်သေးချာဖတ် သူကမှမရှိတာအကုန်ဆက်တယ်ယူရ နှစ်ခုကိုတောက်တော့မယ်နော်
ချက်အချက်တည်ရဲ့အဲ့ဒါဟိုကနံပါတ်4မသိဘူး နေမကောင်းတဲ့ခုဆရာ အော် မ တိတိရ ဟိုမှာခုနကတော့စွမ်းတော်မှာပြောနေသေးတယ်လေ reply လို့ answer ကျမတော့3ခုပဲတွေ့ချင် ask reply and answer ပဲတွေ့ demanded ရှာနောက်တစ်ခုရှာ demanded လား demanded ကပါတယ် အဲ့ဒါပါတယ်လေပါတယ်ဒီချက်ဒီချက် ရှင်း ဒီကောရှင်းဟိုကနံပါတ်4ကောရှင်းလေးပြန်ရှင်းပြပါ ရှင်းပြ to put emphasis on some words words ဆိုပဲရှိသေးလိုက်ရလို့ဆို နံပါတ်4က तू က italics နဲ့ဘာလို့ရေးထားလဲတချို့ words တွေကို ဟုတ်ပါလေ ဒီမှာလေး hours တို့ loved တို့ဘယ်မှာပြ loved တို့ hours တို့ဘာလို့ရေးထားလဲဆိုတော့ ပဲတိမ်မယ်လို့ ဒီစကားလုံးတွေကို reader တွေကို notice ဖြစ်စေချင်လို့လေ အော် သူတို့အဲ့ဒါရေးထားတာ ချက်ဘယ်လို notice ဖြစ်စေချင်တာကွာပြော reader တွေကိုကွာဒီမှာသူ့ကိုဖတ်လိုက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာချက်ပဲမယ် instead of answering Kim returned to the look as Mrs. O'Mara who was saying to my mother I loved your tan vegetable salad အဲ့မှာ tan vegetable salad မှာ loved ကိုသုံးထားတာကသူ့ရဲ့ attitude ကိုပြောတာကွာ तू ကဘယ်လို compliment လုပ်တယ်ဒါ compliment ကိုသွား compliment လုပ်တဲ့အကြောင်းကိုချက်လို့က focus လုပ်ချင်လို့ loved ကိုသုံးထားတာလေပြောရတဲ့အခါမှာ and you and this girl must spend hours အဲ့တော့ဒါကသူတို့အပေါ်မှာပြောထားတာက compliment အနောက်မှာပြောထားတာကြတော့သူတို့ဒီလိုမျိုးဓာတ်တွေကိုပြင်ဆင်ဖို့အတွက်အချိန်ကြီးအများကြီးကြာလိမ့်မယ်ဆိုပြီးတော့တချို့တို့ပြောထားတာပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့ဒီနှစ်ခုကအဓိက तू ကအဲ့မှာအဲ့ဒါရှိမယ်ပြီးတော့ကြာတာရှိသေးလားဟိုတချို့ words တွေကိုဘာဖြစ်လို့ဒီလိုမျိုးလုပ်တာလဲဆိုလို့ရှိရင် to let the reader ချက်ပေးတာဟို rule of ကဘယ်တော့ထား မပေးပါဘူး yourself เนาะပြီးရင် homework ပေးတာလေ အဲ့ဒါဒီချက် rules ဟိုဒီနေ့ထပ်ရမှာလေ Heroes မနေ့ဟောမထပ်ရမှာလေဒီနေ့ထပ်ရမှာလေယောက်ျားလေးတရားမှမထပ်ရသေးဘူးညနေကျမှအေးဆေးထပ်လိုက်တော့စာလုပ်တဲ့ချိန်စိတ်မပါပဲနဲ့ ဒီ number 3ကကျတော့အဖြစ်ဘလို့လဲ ဒါပြီးမယ်နော် number 3 number 5က number 3 ချက် Five homework က data. ကျတော့ခုနက writing လား like ဟို marriage writing မျိုးဟာလား homework marriage writing ဟုတ်တယ်တာတချို့ပေးပြရတယ်တာ အော်ချက်သားပို့ထားတယ်လေ ဟုတ်လား ဒါ Saturday ထဲကပို့ထားတာ အေးရစောဝါလို့နေတာလား ဆက်နံပါတ်5အဲ့ဒါလေး ဟိုကပဲဆယ်မတွေ့လိုက်တာလားဆယ်မတွေ့လိုက်တာမတွေ့လိုက်အဲ့ဆိုယောက်ျားလေးတွေထဲမှာတော့ကတော့တော်တော်လည်းကျန်တဲ့သူတွေမပို့ရသေးဘူးပြောမယ်ဒီမှာကတချို့တို့ဘာဖြစ်လို့သူကrice speed အများသုံးတာလဲဆိုတော့ကျွန်မပဲဖြေပြလိုက်ပါဒါနည်းနည်းလေးခက်သွားနံပါတ်1ကိုဖြေမယ်နော်နံပါတ်1ကိုတူတူဖြေမယ်နော်နံပါတ်1 why does the writer use 3 space asterisk between 26 and 27 because to show the change of time frame because to show the time frame changes. To provide first day or first event and time changes ကိုရေးတာအကောင်မသူကဘာလို့ဆိုတော့ next day ကိုပြောချင်တဲ့ပေါ့လေ find 4 words
which writer used instead of set အဲ့တော့ set အစားသုံးတယ်ကျွန်တော်လေးလုံးကဘာတွေရှိလဲ arcs ရှိတယ်ဟုတ်ပြီခုနပြောသွားတယ်နော် arcs ရှိတယ်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုပါလဲ arcs ရဲ့ဘာတွေသုံးသေးလဲ Hey hello can you hear me She asked, replied, answered, and demanded. Sir. Why does the writer use a lot of direct speak in this extract? ဒီဟာကြတော့ဟုတ်တယ်ဖြေလို့လွယ်ဘူးเนาะအဲ့တော့ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုလို့ရှိရင် तू က to show that conversation between characters character ထဲမှာပါတဲ့ conversation တွေကိုကျွန်တော်ပြောပြဖို့အတွက် Why does the writer put certain words in italic? To stand out or to let the reader compliments တွေနဲ့ဘာအကြောင်းပြောထားလဲ contradicts က is that there is above is there above is above after all ဒီချက်ကဝင်ရမှာကျွန်တော် I don't need to Why does the writer yeah no for which age group အဲ့တော့ age group ကဘယ် age group ဖြစ်နိုင်လဲ young teenage group သူက teenager ထက်သူကနည်းနည်းငယ်တဲ့ young teenage မှာနော်အဲ့တော့ character ကဒီထဲမှာဆိုငယ်တယ်သူတို့ရဲ့အတွေးတွေပြောတဲ့အခါမှာကျတော့သူတို့ရဲ့ပြောတွေကငယ်တဲ့ပုံမှာပို့ပြီးတော့တက်ရောက်တယ်နော်အဲ့တော့ young teenage ပြောပုံများ ကျတော့ပြော teenagers လို့ပဲဖြေလိုက်တယ် teenagers မှန်တော့မှန်ပါတယ်မ teenagers ကဒီတို့ကနည်းနည်း teenager ဆိုနည်းနည်းလူသေးရလေ teenager က16နှစ်လောက်ထိရ teenagers ပဲဟုတ်တယ်မလား ဟုတ်တယ်အဲ့ဒီရွယ်တွေလည်းတိတ်ပြီးနားလေတဲ့ပုံမပါဘူးလေတင်မလား ဒါပေမဲ့သူ့မေတွေဖေတွေကိုပူပေးတာဆိုတော့ဒီထဲကတော့အဲ့ဒီရွယ်မထင်ဘူးအဲ့ဒီရွယ်ဆိုပေးလာဘူးဟုတ်တယ်မလား အဲ့ဒါပြောင်းလိုက်မယ် Okay, that's all for today. Okay, I think you guys will be happy if there is no homework.
There is no homework. So Okay. Thank you very much. we'll see tomorrow. Bye, teachers. Teacher. One shot and teacher. Bye.